Hello, welcome back to my Yasin Teron YouTube channel. Pini nanglitum pen chetonglo apot ning arongpiklo, neli video pipe ta yak dingpiklo, ek hopta apar etlo. Kopisi neli video pipedet ma lake nanglitum chinipo, neli mobile front camera abang hingnodak, lasi pini ne back camera kosonsi video shoot-ji ma, lasi neli delivery Flipkart along pen order dun, lasi pini laso unboxing si nangpaklangpo. Kopi ahormu ma la nanglitum aphan thumbnail title kelang pen sitame chinipo, tangte video le pangchengpo lonang. Lahenlo jo, selfie stand, kopilo pupo amen ke lo ho, tripod lo. Athema neli back, sone front camera avedet mati di, lasi back camera pensi video shoot-ji pulo, lasi la tripod order lo delivery Flipkart along pen, ador ke lamso. A price abang ke 350, neli dak Shillong alongsi order lo, to ante fitting le langpon nang dei, kosonsi fitting-ji ma. Fitting abang lapulo jo. Mobile abangsi avekdetpo jo. Black mobile ave la, ihum pen odo bo hala. Lapulo jo guys, tum nanglitum sitame order me. Anparke ladak hiri nangpo. Jo. Lason along ke neli lapu camera abang hingnodak, lasi jo. La back camera pensi jo video shooting po jo lason. Hello, welcome back to my Yasin Teron po. Lason model lo. To video lang mesen pulote like and share, subscribe inon, lapen nangli friends atum aphanta share tha, ansose video lapen ne channel along sitame subscribe inon, cherap seroi, nangli ta nonsi YouTube akimi lang pulote nang channel tame subscribe-ji, neli channel tame nang subscribe inon, kardom.